Salat istisqa meminta hujan. Ketika terjadi kekeringan atau musim kemarau yang berkepanjangan yang mengakibatkan sumur kering, Allah mensyariatkan bagi kaum muslimin untuk melaksanakan salat untuk memohon kepada Allah agar diturunkan hujan yang merupakan rahmat dari Allah. Salat istisqa hukumnya sunnah muakkadah, sangat dianjurkan, sebagaimana disebutkan dalam hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah pernah keluar ke lapangan untuk salat meminta hujan. Beliau menghadap ke kiblat dan membalikkan selendangnya, kemudian salat 2 rakaat. Hendaknya didahului dengan memberikan peringatan dan nasihat kepada kaum muslimin, terutama hal-hal yang dapat melembutkan hati mereka, seperti pentingnya bertaubat dan meninggalkan kemaksiatan, meninggalkan semua kezaliman dengan mengembalikan hak-hak kepada pemiliknya, karena kemaksiatan akan menjadi penghalang turunnya hujan. Sebaliknya, istighfar dan taubat serta ketakwaan akan membuka peluang diterimanya doa yang akan mendatangkan rahmat dan keberkahan. Demikian pula dianjurkan untuk memotivasi mereka untuk memperbanyak sedekah, karena hal demikian menyebabkan turunnya rahmat Allah. Disunnahkan melaksanakan salat istisqa di lapangan terbuka dan bukan di masjid sebagaimana dilakukan oleh Rasulullah SAW yang terdiri dari 2 rakaat tanpa azan dan iqamah. Disunnahkan mengeraskan bacaan. Pada rakaat pertama diperintahkan bertakbir 7 kali setelah takbiratul ihram, sedangkan pada rakaat kedua jumlah takbirnya 5 kali selain takbir ketika bangun dari sujud, dan kedua tangan diangkat pada setiap takbir sambil memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Rasulullah SAW antara setiap takbir. Setelah salat disunahkan imam menyampaikan khutbah di hadapan jamaah yang hadir, memperbanyak istighfar dan membaca Al-Quran, serta doa-doa yang disebutkan dalam riwayat dari Rasulullah SAW sambil memperlihatkan pengharapan yang penuh dan ketundukan serta kebutuhan kepada Allah dengan mengangkat tangan setinggi mungkin. Dianjurkan bagi imam untuk menghadap ke kiblat lalu membalik selendangnya dengan meletakkan yang semula di sebelah kanan ke sebelah kiri, dan sebaliknya sembari tetap melantunkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dianjurkan untuk menentukan satu hari untuk melaksanakan salat istisqa sehingga masyarakat penuh persiapan, dan disunnahkan memperlihatkan ketundukan, kekhusyuan, kerendahan hati dan kehinaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika mendatangi tempat salat istisqa. Karena itu tidak dibenarkan berhias dan bersolek dalam salat istisqa. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu pernah menggambarkan bagaimana Rasulullah keluar mengerjakan salat istisqa. Ia berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW ketika keluar, beliau tampak kusut dan terlihat begitu khusyuk, tunduk dan rendah hati hingga ia sampai di tempat salat. Disunahkan untuk berdiri sambil berhujan-hujanan ketika awal turunnya hujan, sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW yang disebutkan dalam hadis Anas radhiyallahu anhu. Ia berkata, kami pernah bersama Rasulullah SAW tatkala hujan turun. Ia melanjutkan, kemudian Rasulullah melepaskan selendangnya hingga basah terkena air hujan. Lalu kami bertanya, ya Rasulullah, mengapa engkau melakukan itu? Beliau menjawab,
karena ia baru saja berjumpa dengan Robnya.